Kumpadreng G, marhay na aga. Go ahead, tabi. Yes, so salamat gabi pa maray na aga sa mga parantabay, sa mga nagnagyatong paray pasad na Anligaw, Yodoran, Asin, Pulangi para magbuktak nin Sentinel Peak o Urig kung sa parte ni kan proseso para matugutan mag-arataman Urig ang mga nasa barangay dapat ang Department of Agriculture magbuhi nguna in Sentinel animal pag-obserbaran ini sa laog nin 40 dias. Kung sa laog kan 40 days, ay naghilang, nagabiriya anurig, gustong sabihon, kay na in ASF virus sa lugar. Na diniklarar ka mga nakagingal daw na infected nin ASF kausa para kinaradan ang mga urig na nasa laog kan 500 meter radius kan mga nagtalikod na mga daw. Higdi sa 3rd district ang mga banwaan tabi pa di na nalaog nin ASF, Ligaw, Yodoran, Asin banwaan kan Pulangi. Naglampas ang mga aldaw dahil na ni nagsurunod na kaso matapos kan mass killing nin mga urig, ngunyan, igon kay Provincial Vet Dr. Pancho Milya, nagrekomendar na sinda sa DA na pwede nang magbuhi nin Sentinel Pig sa tulong mga lokalidad na nabanggit kung sa susok sa monitoring kan opisina ni Dr. Pancho Milya, pasado na ini para sa ultimong kabdang kan proseso ang pagbuhi na nin Sentinel Pig. Oras gabos mabuhay ang mga ini, saka na pwedeng ideklarar ASF free na ang mga tulong lugares digdi sa 3rd district asin go signal na ini para mag-arataman liwat nin urig ang mga dating nag-aarataman na napundo o medyo sa ASF virus. Roger, di pirang urig ang binuhian duman sa mga lugares, kumpadreng G, nabitan? Nag-request pa sa na magbuhi nin urig sa Department of Agriculture asog na uday pa man nagpapadara. Nag-request tanganing mabugtakan na ning Sentinel Pigs. Ano? Yan, bubuhian iyan kung ma-ondra sa indang request. Bubuhian, testingon, mamasidan kung dain na ning ASF and pagkatapos kan sa indang pag-obserbar, susug sa indang kaaraman, pwede na kung in kaso dain man magka-ASF, pwede na bumbaligaya giraray sa tuyang pig industry. Balik sinda sa natin inda na source of income. 40 sige. days ito, once na nagpadara na ang Department of Agriculture nin Sentinel Pig, 40 dias yan o obserbaran. Once na pasado, dahil in problema sa binuhian na urig na buhay, gustong sabihon, ASF free na, go signal na ini para makapagkarataman kiraray ki urig. Roger, kuda, sige. Yan, tabi pa di. Ang sa tuyang mga developmental news, Jimmy Nasalita, CCGB News. Salamat, kumpareng Jim, sa mga initial dyan sa 3rd district man kan albay.